Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Berita ke terubah malam tu. Sarawak chakah nyungkak sereta ngemanahka tikas pemansut pemakai ke dijual enggau dieksport. Ukai semina ari kebun tang bela nyengkaum sektor berikan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Sarawak ngembuan pengelebih ngulihka penatai ari pengawa eksport industri akuakultur selirih enggau Pelin Pemansang Udah Covid-19 PCDS 2030. The PCDS 2030 has established tremendous importance on the potentials of aquaculture industry. With more than 1,000 kilometer long coastline and a huge inland water bodies covering an area of 150,000 hectares. Sarawak has the potential in aquaculture to generate export earnings. And moving forward, our immediate initiative is to develop commercial aquaculture through the establishments of aquaculture industrial zone. For this reason, I cannot overemphasize the need for Sarawak to be part of the regional network of information sharing on diseases in aquaculture to protect the state's aquaculture industry. Iya bejaku munyi nya nengah teks ke dibaca Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan maya bejadi ke The 11 Symposium on Diseases in Asian Aquaculture DAA11 ba Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK kena hari dua. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak madah Perintah Sarawak besaup enggau agensi bekaul numbuh ke Palan Penyakit Berampit Sarawak SIDC ti ngembuan tuju ngemuntang ke agi pengawa mansik ba macam bengkah sektor nyengkaum sektor berikan. The Sarawak government, through the Sarawak Research and Development Council, SRDC, is collaborating with two internationally renowned infectious disease research center on setting up the Sarawak Infectious Diseases Center, SIDC, in Kota Samarahan. SIDC is a research facility to ensure that Sarawak has the capacity and the capability to respond to any outbreak, including in the fishery sector. Nangkan pengawa nya ba media, Menteri Betanam Betupi enggau Industri Pemakai Dr. Seri Dr. Ronald Kiandee madah, Upis Menteri iya minta sektor berikan dikemansang ke agi dalam kandang 10 tahun tu dengan tuju agro pemakai menua 2.0. Ku iya mayuh perkara deka diperhatikan nyengkaum ba pengawa napi penyakit ke patut dikemerat ke sida ti ngemeran ke pengawa ba industrinya. Di uh, kementerian kita uh, mengalu-alukan uh, kerjasama dengan pelbagai uh, pemain industri dijadikan sebagai rakan strategik, apatah lagi pertubuhan-pertubuhan antarabangsa seperti FAO untuk uh, uh, mewujudkan suasana peternakan akuakultur negara kita, satu industri yang terkawal dari segi pengurusan dan pengawalan penyakit. Di simposium ini penting, berbagai dapatan akan dikongsikan oleh uh, pakar-pakar dari dalam negara dan luar negara untuk diaplikasikan dalam industri akuakultur negara kita. Jadi sudut uh, penyakit melalui simposium AAA atas ini uh, signifikan uh, dan uh, perlu untuk membangunkan industri perikanan keseluruhan. Berita udah tu, Perintah Sarawak dengan Upis Menteri Betanam Betupi Moden ngau pemansang kandang menua Sarawak MANDRED merambu deka numbuh ke Upis Berikan Sarawak. Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah maya tu Sarawak betapi enggau penanggul ngadu ke pelin dikena nyungkak ketika sektor berikan ba nengeri tu. Iya madah ari pemutus Perintah Besai ngemendar ke Opis Berikan Tasik Sarawak JPLS enggau Mandred ngadu ke pengawa ngatur lisin berikan lebuh tasik di Sarawak tu deka ngemuntangka agi pengawa bejadi ke perambu nya. Seraya nya ku iya tu bela meransang orang berikan chakah agi ngereja pengawa sida ba industri nya lalu tau bendar mai Sarawak nyadi hub pemansut pengawa berikan. Dengan ini kita berharap ya ianya akan memudahkan lagi peningkatan dari segi penglibatan masyarakat kita. Ini tidak bererti bahawa kita tutup pintu terus untuk mereka bekerjasama dengan pihak yang daripada luar Sarawak. Ya, dibolehkan. Dibolehkan, tapi kita nak memberi keutamaan kepada orang-orang kita. Ya, kita dalam membangunkan sektor ini, kita perlu kerjasama dengan kerajaan persekutuan. Ini melibatkan sempadan laut antara negara-negara lain, soal keselamatan dan macam-macam. Ya. Ia madah ke perkara nya bau media udah menjadi ke perami nyuak ke surat empowerment lisin berikan lebuh tasik Sarawak di Kuching kena hari 2. Dulu harinya berjaku ba mua mayu ba peraminya Datuk Amar Awang Tengah madah pemutus meri kuasanya ngelai Siti agi pemujur nyaga hak Sarawak ba pemansang sektor berikan ditu. Dulu harinya berjaku ba mua mayu ba pengeraminya Datuk Amar Awang Tengah madah pemutus meri kuasanya ngelai Siti ari pemujur nyaga hak Sarawak ba pemansang sektor berikan ditu. Ketegalnya yang harap ke perkaranya tau pulai ke pemaik ngagi perintah besar ngau perintah Sarawak bertusun atur pengawal berikan pengelikuan akan atas siak ngau kaul antarabangsa. Berita udah tu, UPS ngau agensi perintah di Lalau Berunding ngena cara baru dikena ngenatai ke servis ngagi rakyat seririh ngau ubah teknologi digital maya hari tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah innovation ngau kreativiti berguna dikena ngagak produk baru atau ke servis ke jauh agi mana sikar serta efektif. Cetusan idea baru bukan sahaja dapat menghasilkan teknologi baru, bahkan memperbaiki kualiti sesuatu benda atau menyelesaikan masalah. Malahan dapat mengubah ketamadunan manusia sama ada melalui penciptaan nilai ataupun value creation serta menambahkan penambahan nilai value added. Yang natai ke jaku lalaunya maya program nutup mini convention Innovative and Creative Circle ICC dengan teks ke dibaca Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak Datuk Snowdan Lawan di Kuching kena hari 1 tu tadi. Nambah ke jaku ia yang megak madah cara gawak ke sikar patut dikemeran ke bak tiap ikut pengerja pengawak ngambil ke boleh merik servis ke pemadu panah ngagai rakyat. Pada masa yang sama, kita juga perlu terus mengamalkan budaya kerja dengan cepat, tepat dan berintegriti. Saya tambah sedikit lagi, dan saling menghormati di antara satu sama lain. That is very important. Okay? Dalam melaksanakan tanggungjawab dengan memenuhi dengan penuh keikhlasan dalam usaha untuk memberikan perkhidmatan awam yang terbaik kepada rakyat. Berita diteruskan ngau Pekit Bintang P. Ramlee Renggat Negeri Sarawak 2022. Dekat diatur kena ke 27 Ogos tu, udah ke diketu ketegal pandemik COVID-19. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerintah Sarawak, Dato' Seri Abdullah Karim Rahman Hamzah, madah tujuh peketnya diatur dikena ngangkat ke baru lagu Niang Tan Sri P. Ramlee ngambil ke endak punas tibai ubah maya ari. Berikutan sambutan yang begitu mengalahkan, pertandingan ini telah diperluaskan ke peringkat kebangsaan sekaligus dan akan menjadi platform untuk golongan-golongan muda untuk menunjukkan bakat-bakat mereka masing-masing agar dapat melahirkan belia ke arah aktiviti-aktiviti sihat dan juga berfaedah. Kalau kita lihat cerita P. Ramlee dan selain daripada itu nyanyiannya banyak yang akan dapat kita perolehi teguran dan juga. Perkara berkenaan dengan kehidupan, banyak yang dapat kita perolehi dan pelajari daripada lakonan ataupun daripada nyanyian. Iya bejaku munyi nya maya aum media di Kuching kena Hari Satu tu tadi. Berambai ke jaku Malam 1000 Bintang, pekit nya bela ulih dipeda nengah Facebook RTM Sarawak enggau stesen Sarawak FM. Bisi 12 iku penyereta deka besemekih ba pekit tu, iya nya 6 penyereta lelaki, Saiful Irwan Sarkawi, Kuching, Mahathir Zailani, Kuching, Fidarus Udin, Samarahan, Jeffrey Ismail, Bintulu, Muhammad Firdaus Abu Bakar, Sibu, enggau Sulaiman Samsudin, Sri Aman. Lalu 6 penyereta kategori indu, iya nya Siti Nur Jana Rosli, Kuching, Aspa Rina Abdullah Sani, Kuching, Nura Nina Safia Ahmad Zaidi, Kuching, Nurha Mimah Bohan, Samarahan, Siti Azliani Jusni, Sibu, enggau Syahara Taha, Bintulu. Champion pekit tu deka mai pulai perais mata duit RM7,000, lumur 2 RM5,000, lumur 3 RM3,000, enggau perais sagu ati RM2,000, lalu bela disempulang trofi, sertifikat enggau perais bukai. Mensia mayuh dilalau datai meda pekit ke diatur belabuh ari pukul 7 lemai, nya ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Keserak tu berita di Kuching. Projek ngaga parit nagang penusah ampuh bah ke diadu nengah Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU disadang tembu pun bulan Disember 2022. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Utiliti Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi madah, projek nya berkena ke ungkus 6.6 juta ringgit berengkah digaga 11 Januari 2018 lalu enti nunda tembu kena 12 Januari 2019. Namun akibat daripada masalah dihadapi oleh kontraktor pertama, maka mereka tidak dapat menyiapkan projek ini seperti yang telah pun dijadualkan. Maka pihak Dewan Bandaraya Kuching Utara telah pun mengambil keputusan untuk menamatkan perkhidmatan kontraktor pertama ini pada September 2021. So now we have appointed a new contractor with additional funding of 2.9 meter. Jadi dana tambahan yang telah pun disediakan untuk menyiapkan projek ini oleh kontraktor kedua ialah sebanyak 2.9 juta ringgit. Dan kita telah membuat penetapan supaya projek ini dapat siap dalam tempoh 4 bulan. So we like this project to be completed by this rescue contractor in 4 months, starting from 1st of August 2022. We hope that by early September it will be completed. Kalau kita tengok yang kerja-kerja asas seperti penurapan akan bermula, I think that's already started, and saya dimaklumkan oleh konsultan tadi bahawa kerja penurapannya akan bermula sepenuhnya pada dalam 2-3 hari ini untuk menurap jalan di depan poliklinik dalam masjid ini dalam tempoh seminggu ini supaya pengguna-pengguna jalan raya, kereta boleh lalu di kawasan ini seperti biasa. Ia nerang ke perkara nya, maya randau media udah ke ngabas projeknya kena hari 2. Dato' Abdul Rahman megak madah, projeknya berguna benar dikena mutar ke penusah ampuh bah, lebih lagi ba Padang Merdeka kelimpah dekat ngelantang ke sidak ti bertengah ke Jalai Alun dia. Di Seratuk, pengerami yang berhari pengajar renggat pelilihnya diricah ke ngau 1717 iku sidak ti nyada ke syair bak program perkemahan Dena Syair 60 jam tanpa henti lalu mujur dirintai bak Malaysian Book of Records. Kaban Kunsian Negeri Adun Kelaka Muhammad Duri Mada, programnya bela ngempung bala pengajar dengan Mensia Mayuh ke bukai di Seratuk nya di Malaysia Sebilik seraya nerenak ke ulah angkun ke menua berserimbai bulan merdeka. Ku iya muda mensiati di kemansang kena patut semina diri engau penemu serta pengelandi ajak tang megak nyengkau merunding engau ulah mana. Bagi saya aspek akhlak, budi pekerti, integriti, amanah dan nilai-nilai murni adalah komponen yang sangat penting dalam membina negara bangsa agar mencapai kemajuan ekonomi yang lestari. Tanpa kita sedari, sifat jujur, amanah dan integriti ini sebenarnya merupakan nilai intrinsik yang menjadi tunjang serta pasak kemajuan ekonomi. Ia berjaku munyinya yang berjadi ke perang minyak di Sibu kena hari 1 tu tadi. Kelimpah harinya, ia minta rakyat semampai bercuan ke pengeransiang bala pengajar nampak nemiak kemujur atiknya dituai ke megai menua atau dudi hari lah. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Sima Tawil. Berita ke sila kita dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat. Selamat malam.